Ilôn nyang gurée peugah yue kan bak masalah kan gurée bahas roh meuteunak ulama, oh, gurée-gurée nyoe ilôn, kon ulama, meuteunak gurée-gurée nyoe. Kiban muphom watée ka meunan gurée. Ilôn hi brat lôn bacut watée meunan. Sabab nyan bahasa umum gurée. Ilôn nyang gurée peugah yue kan bak masalah kan gurée bahas roh meuteunak ulama, oh, gurée-gurée nyoe ilôn, kon ulama, meuteunak gurée-gurée nyoe. Kiban muphom watée ka meunan gurée. Ilôn hi brat lôn bacut watée meunan. Sabab nyan bahasa umum gurée. Sabab bahasa bak ujong nyoe cukup ilôn hinan hai ilôn teurimong gurée. Dan beuneubi paham keu kamoe nyoe. Yo. Watée lôn peugah ngon kalimat nyan. Nyo. Nyan sagai beuh. Dan ilôn pih meunoe beuh lôn gurée. Ilôn pih hata nyan kan ilôn pih hana aktif that lam TikTok nyoe. Arti jih ilôn sangat lôn hormati gurée-gurée nyoe dan bahasa gurée nyan secara umum neupeugah. Ha, nyan gurée klarifikasi beuh, neupeuthèe bak kamoe-kamoe nyoe kan. Jadi, meucukot keunan memang mungkin kekurangan karena menggunakan kalimat jamak nyang keukeunarek lagée, karena memang nyang lôn luapkan hinan memang kepada seseorang. Nyang hinan mungkin karena tajam penyampaian, maka harus menggunakan kalimat jamak nyang kekurangan. Nyan lôn sadari kekurangan, silap kan. Cuman, keusoe, memang meusoe ureuëng. Bahkan ureuëng nyan pernah langsung lôn datangi, lôn peuingat secara pribadi untuk bék lé hadir keunan karena nyang lôn kalon uroe nyoe mafasid, yaitu dihina teungku, jipeugah keu teungku macam-macam sehingga bicah para teungku-teungku nyoe, peugöt grup maséng-maséng, hana lé kompak teungku. Nyang ilôn, lôn peuingat nyang pertama bak Walid Zakaria. Nyang keudua bak Walid Masyhur, lôn peuingat secara pribadi. Bék lé, pakon beutôi lagée nyoe tanyoe lé. Na grup untuk teungku nyang khusus milenial, na nyang khusus nyoe, khusus jéh. Pakon han saboh grup teumeusapat mandum? Nyoe nyang pertama bab. Okey, jadi, bék lé. Ka meugoe-goe that, ka lôn pingat, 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 sehingga karena hana lagée hana geuindahkan. Jadi, ilôn hana galak cit ketika na netizen-netizen nyang meurendahkan teungku-teungku hinan, nyan hana tanggapan. Nyoe watée na ureuëng nyoe nyang tem teugah keumungkaran, bahkan geutanyoe-geutanyoe nyang taseumeubeuet nyan kon hana gét. Jadi, lôn bukan mengklaim mereka cuman mengharapkan gift, laén hana lam utak geuh. Kon nyan haba. Pakon watée na keumungkaran hana geutem ureuëng nyoe, hana roh, kon hana geutem, hana roh ureuëng nyoe dalam geuteugah mungkar. Jadi, ureuëng nyoe ka tatem amar makruf beusama-sama tateugah keumungkaran, nyan tujuan haba. Jadi, watée meukheun ju sigoe ju langsung meunan ngon kalimat nyan, nyan lôn akui kekurangan. Tapi bukan berarti menyudutkan mereka, merendahkan mereka. Ya. Jadi, nyan gurée kan ka gurée. Jadi, ketika dalam pembahasan droeneuh nyoe, berarti ilôn malam nyoe positif lôn teurimong droeneuh dan media ka iteurimong uroe nyoe, ka ideungoe, ka iteurimong nyan terserah. Media ka ideungoe uroe nyoe, arah bahasa Teungku Putéh RK uroe nyoe keu Teungku Zakaria ngon Teungku Wahroni. Karena kericuhan yang terjadi uroe nyoe di media, bak bahasa nyoe Teungku-teungku gurée-gurée nyoe.